Jean-Luc Émile, Elodie Demon. Bonsoir à vous, merci de votre fidélité. Nous sommes ensemble pour une nouvelle édition d'Au cœur de l'info. À mes côtés, Elodie Demon, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Ce soir, nou pou evok enn sitiasion ki pe vinn de pli an pli inkietan e konplike. Bann travayer etranze ki dezert zot lie de travay ofisiel e pe retrouv zot al pran lanplwa kot bann partikilie. Sertin souvan fer li kan zot kontra pre pou fini, avan ki zot rapatriye. Me ena osi ki fer li an plin kontra, disparet pou reaparet lor enn santie de konstriksion. Zot kit lizinn textil parfwa pou al fer mason lor santie. Lide, se gagn pli boukou larzan. Parfwa, sa tourn o dram, kouma nou finn trouve yer sa de ka la, Massoud Rana, 29 an, ek Mohammad Robiol, 32 an. Mohammad Robiol, zisteman, ti travay dan enn konpagni de konstriksion e depi zanvie, li ti'nn porte mankan e yer li'nn mor alor ki li ti pe konstrir enn lakaz dan Grand Gaube. De manev a antreprener, ala parfwa zot parkour, ki trasabilite, kifer sitiasion la pe deteryore, kouma kapav regle sa bann problem la, nou pou get sa de pli pre, Elodie. Wi, se swar nou pe interes nou donk a lanplwa de bann travayer etranze ki souvan, akoz, kouma Jean-Luc finn dir, pa gagn ase kas, prefer travay o nwar. Nou finn trouve lindi donk de ouvriye banglade finn desede apre ki enn lesafodaz finn sede. Kas se enn laspe, me ki pous sa bann dimoun la kit zot travay, ki rol e ki travay lotorite pe fer kan enn anplwaye etranze kit so travay, ki sa anplwaye la riske, quel est également le rôle de l'employeur, ki sistem ena an plas pou retrouv sa bann travayer la kan zot sove. Se tou bann kestion ki nou pou aborde se swar. Mo rapel ou ki zot kapav egalman swiv lemision en live sur la page Facebook du Défi Média Group, 208 4999, 208 5999 pou zot bann temwagnaz ek zot bann kestion. Avek nou, Faisal Ali Begum, ki sindikalis, ki defann souvan lakoz de bann travayer etranze. Mo pou tourn mwa ver ou, Faisal, pou demann ou, donk, sa de ka de anplwaye la, se pa premie fwa ki nou pe tann bann ka de disparision, PIO fer bann tracking. Malerezman, zot pa lor plato set apremidi, zot dir ki tro short notice pou zot kapav vinn lor nou plato. Me nou kone ki bann tracking ki fer, nou tann souvan bann avi de resers, nou kone ki bann travayer banglade porte mankan. E la, zot reaparet souvan dan bann santie de konstriksion ou kot bann partikilie pou fer enn lot travay ki seki zot ti vinn dan Moris pou fer. Donk, sitiasion la, vreman, li inkietan, sa nivo la? Bonswar Jean-Luc, bonswar Émilie et les invités, et bonsoir les auditeurs de Radio Plus. Kouma ou finn dir, finn ena bann tracking fer par bann ofisie de imigrasion e ki sa pa fer loner o pei. Lafason mem ki aret zot, mo pa dir bizin met tapi rouz, me lafason mem ki aret zot, finn ena, finn blese tou dernie arestasion ki finn ena ver 2 er dimatin. Mo krwar kot trafikan ladrog zot pe ale a sa ler la. E finn ena enn blese, finn admet dan lopital ditou. Kolonn vertebral finn kase. Mo krwar ti bizin enn ler, mo krwar pou al aret zot, e enn fason osi pou aret zot. Parski mo krwar ki Rivat, mo krwar pou aksepte ki le gouvernman finn sanz le nom, il n'est plus travailleur étranger, c'est l'invité du gouvernement. Me eski nou tret l'invité du gouvernement de cette façon? Kan nou invit enn dimoun, ki swa dan enn maryaz, dan enn aniverser, eski nou tret li dan enn fason, nou maltret li, nou insilte li, nou fer li tou kalite mesanste ou pou imilie li dan sa fason la? E mem televizion, eskiz mwa, MBC mem ti deza met kat travayer bangladesi an larm, minot dan lame. Eski ena enn fason pou tret enn linvite di gouvernman? Kifer zot dezert zot konpagni ki zot inn vini? Toultan mo pou dir e mo pou redir li, azan rekriter premie lakize ki pe tolere par diferan gouvernman ki vinn o pouvwar. Me lalwa finn sanze, finn amenn bann sanzman dan lalwa. Lalwa inn sanze pou travayer, me pa pou azan rekriter. Ou finn oumem zwenn le minister, diferan minister, minis di travay, me kot nou pe bite, kifer ankor ena sa bann problem la? Me azan rekriter, li ankor pe fer reve o Bangladesh, ki swa an Inde, ki swa a Madagaskar, ki dortwar li kado, manze li kado, dortwar, parski le kontra pa mete konbien dimoun pou reste dan dortwar. Letan mo vinn Moris, mo tann dir mo pou gagn 15 000 a 20 000 roupi, parski le kontra pa'nn mete pou dedwir 2500 roupi, 1200 roupi pou manze e 1300 roupi pou dortwar. Me kot nou bizin koumanse pou kapav, zisteman? Bann azan rekriter aret fer travayer reve pou vinn Moris. Dir zot fran ki ena, ki pena, ena azan rekriter, mem inn mete lor kontra, fos kontra ki ena aircon dan zot dortwar. Depans oumem, mo pe kit mo pei, mo depans par 2000, par 200 a 300 000 taka. Li enorm pou enn Bangladesh sa, parski se bann dimoun pov ki vinn Moris. Si bann la ti ena ledikasion, si bann la ti ena liniversite, mo pans pa zot ti pou vinn Moris, zot ti pou tourn zot ver Lerop. Zot vinn isi parski zot pov e zot kone isi, kan zot pe gagn 10 000 a 15 000 roupi, laba li pou vinn lor 30 000 taka. Alor, larezon ki pous zot pou vinn la, san ki zot kone ki zot pe anbete, ki par enn azan rekriter Bangladeshi ki dir zot vinn isi, zot pou gagn 15 000 a 20 000 roupi, e letan zot vinn isi, letan zot get dan dortwar, zot trouv zot bizin dormi ansam avek 90 travayer. E pena mem lespas 1 met ant lili. Mo krwar Jean-Luc Emile, li kapav temwagne, li finn avek mwa dan diferan dortwar dan lepase, ki swa Grand Gaube, ki swa Sainte-Croix, ki swa Coromandel. Ena ti pe dormi anba. Bann travayer Lenn, Sik, ti pe dormi anba. Me ou panse enn travayer, letan linn vinn la, linn fini la, linn pieze parski linn fer det enorm, linn vann bizou petet so fami, linn vann later, petet linn vann bann betay, petet linn pran loan dan lakaz la, ki li pou fer? Eski li demann retourn li toutswit? Non. Savedir linn pieze. Li bizin travay dan mem konpagni 1 mwa, 2 mwa, biensir, li pou, parski azordi, nou kone atraver Facebook, zot zwenn bann kamarad ki travay dan Moris, ni de la, li koumans partaze, li pou pran so bagaz omilie lanwit, ouswa dan lazourne, ouswa dan dimans, li pou al rod enn lot dortwar, li pou reste, li pou al travay o nwar, kouma sa de travayer Bangladesh sa inn perdi zot lavi. Zisteman, nou revinn lor sa de la, de ka partikilie. Enn ladan ti lor enn santie de konstriksion ki linn kite pou al travay, linn finn so prop antreprener, e lot la, pena okenn trasabilite de li. Se Masoud Rana ki pena okenn tras. Voilà, pena. E lakoz osi, lakoz osi ki fer pena okenn tras, mo krwar Rivard osi, inspekter osi, ki boukou konpagni pa donn kouma vinn dan pei enn lot form desklavaz, kouma rant airport, enn dimoun espesial, li konfiske paspor, ankor ena sa. Paspor konfiske pou bann travayer etranze e li ilegal dan pei. Kan ou konfiske enn paspor, sof lapolis ki an drwa fer sa, si an ka le travayer finn komet enn deli, lerla ou konfiske paspor, ou retourn li kan kes la inn fini. Me mintnan, nou ankor pena enn kopi di kontra. Work permit, resident permit, travayer pena. Mem bann footballer ki finn interview ki zot mem zot pa finn ena enn kontra. Nou pe koz travayer etranze osi dan textil, ena mem bann footballer ki vinn zwe dan Moris, ki zot mem zot pa finn ena enn kopi di kontra. Fode kes finn rant devan Special Migrant Workers Unit, ki bann inspekter ki finn bizin dir zot, zot bizin respekte lalwa, donn zot enn kopi di kontra, e zot work permit, e zot resident permit. Me finn bizin sipliye pou zot gagn sa. E lakonpagni ki fer zot pa donn sa, tansion travayer la sove. Biensir, li pou sove parski zot finn anbete par bann azan rekriter. E pa pena le kontra ki pou dedir 2500 roupi dan zot lapey. Mazinn ou, enn travayer pe gagn 9000 roupi, ou pe dedir 2500 roupi ladan, ki reste tou le mwa, 1200 roupi pou manze, 1300 roupi pou dortwar. Sa pena le kontra sa, se pa pou dedir zot saler. Eski le kontra ena ou pou dormi parmi 90 travayer? Non, pena sa. Donk, o final, si mo swiv ou rezonnman, se poukwa zot bizin kit. Be, exakteman, mwa mem, met mwa dan laplas san et ipokrit, mwa mem si mo dan enn pei etranze ki mo santi mwa anbete, mo ti pou al tras mo lavi ayer, biensir, parski ena bann travayer etranze ki mo zwenn lor lari ki ilegal, li pa mo travay pou denons zot a lapolis, e zame mo pou fer li osi, parski zot pa pe kokin. Si zot ti pe kokin, lerla, li ti pou enn devwar pou mwa pou alert lapolis. Mo zwenn ar zot, zot kone le risk ki zot pe pran, ki enn zour lapolis pou gagn zot. Zisteman, li riske, e zot pou deporte, e stop. E zot pa an drwa vinn Moris ankor. Kouma sa ka ki finn arive la, get, malerezman, de dimoun finn desede. Perdi zot lavi. Me lakoz se kwa? Pou aret sa, kouma ou finn poz mwa lakestion, Elodie, bizin aret li. Kouma pou aret li? Bizin koumans par azan rekriter. Li pa enn sekre pou personn, ni pou Victoria House, komie azan rekriter malonet dan pei. E tou azan rekriter, se bann Bangladeshi ki'nn marye avek bann tifi morisienn. Se zot ki pe fer tou sa ki zot anvi dan Moris. Ki, an fin de kont, bann la konn le rouaz. Vwala, zot kone, parski zot marye avek enn Morisienn, le Morisienn, li ena permi, parski enn etranze pran drwa ena permi pou fer travayer etranze vini. Alor, li servi sa kontra ki so madam ena la, ou bizin depoz 500 000 roupi o gouvernman pou gagn sa permi la. Alor, le Bangladeshi, li, li pran sa, zot vwayaz dan zot 4x4. Zot vwayaz dan BMW, parfwa ou tris kan ou get enn ti travayer ki'nn pey sa azan rekriter la par 200 a 300 000 taka, li avek so ti savat, li lor santie, li lor textil, dan boulanze, e kan ou get azan rekriter la ki'nn vinn la kom enn masinis, azordi, li ena feeling. Azordi, azan rekriter ena boulanze, ena sipermarse. E zot mem ena dortwar dan Vacoas. Levi Favret, ou finn o Victoria House, zordi ou konsiltan pou lezafer indistriel. Donk, sa sitiasion ki devan nou la, li sanm pe konplike de zour an zour e ki nou pa pe konpran listwar, donk, de azan rekriter, kouma Fezal pe dir li. Donk, li ankor enn gro makadam. Bon, les mo dir ou ki, premierman, mo tre tris ki sa de personn la, de Bangladeshi la, finn trouv lamor dan zot pe rod zot lavi, dan zot pe travay. Bon, lasitiasion li konplike, li inkietan, me mo kapav dir ou ki li pa sirprenan. Parski Lofis de Nasion Zini kont ladrog e lekrim, so direktris ti fini dir ki sa lane la, parski enn zafer nou bizin konpran, nou dan enn lane eksepsionel, me dan enn kad, malerezman, nou dan enn pandemi, seki fer ki mouvman dimoun, migrasion dimoun, ikonpri mouvman mindev, li telman afekte. Donk, sa Lofis de Nasion Zini la finn dir ki risk ena tret dimin, risk ena trafik imin, risk ena explwatasion, li pou definitivman ogmante sa lane la. Me enn zafer li dir ki tre inportan, li dir o fon, o fron, pardon, de sa konba la, nou bizin trouv travayer sosial, nou bizin trouv inspekter minister travay, nou bizin trouv lapolis ek prokirer. Donk, se sa bann dimoun la ki bizin pli prepar zot fas a sa bann problem la. Me, mo dakor ar Fezal, me kanmem, le problem, se pa zis azan rekriter, parski ena osi bann azan rekriter ilegal. Donk, ena bann azan rekriter ki liste dan minister, mo krwar ena enn sinkantenn, me mo kone ena enn 15, 20 ki vreman deal avek sa zafer inportasion mindev etranze la, parski ena bann azan rekriter ki avoy dimoun lor bato, et cetera, et cetera. Me nou ena osi bann azan rekriter ilegal. Maron. Maron. Parski nou bizin konpran zafer, kan enn konpagni anvi amenn enn travayer etranze, li pa sipoze pas par enn azan. Donk, mwa ki, par exanp, ki marye enn Malgash, enn kikenn kapav dir mwa, be rod sink dimoun depi Madagaskar. Me nou pou trouve isi ki ena pli boukou Bangladeshi ki Malgash ou ot nasionalite, parski le Bangladeshi, li dispoze a peye pou vinn Moris, pou vinn travay. Le Malgash, non. Li dakor pou vinn travay lor saler minimem, me pou pey enn som exorbitan pou vinn travay dan Moris, se non. E zot berne souvan defwa par bann Bangladeshi la, par zot prop konpatriot ki vinn Moris, ki zot lavi finn reisi inpe, donk zot vann bann rev definitivman. E sa bann azan rekriter ilegal la, se inpe zot ki kre sa problem la, e dimoun la retrouv li dan enn travay ki se, mo dir ou enn zafer, mwa personelman, mo pa kont azan rekriter, mo dir ou kifer. Ena boukou dimoun pe al Kanada, zot pey enn azan. Ena dimoun pe al imigre an Ostrali, zot pey enn azan. Sof ki, ena bann dimoun ki pas par bann azan rekriter pou al travay lor bato. Me mo pa kapav pey enn azan rekriter pou al travay lor bato, sa met mwa dan kamion. Ou dir mwa pou al fer krwazier, mo pou server, sa fwa la mo pe vinn mekanisien bato. Se inpe sa le problem. E mo bizin dir, mem si mo nepli dan minister travay, mo pa la pou defann le minister di travay. Se di pase. Me kanmem, Soodesh Callichurn, kanmem, li ti pran enn desizion tre inportan. Li aret donn permi bann dimoun ki anvi vinn azan rekriter. Mo krwar se te an 2016, enn de bann, 2016 ouswa 2015, 2016, mo krwar. Enn de bann desizion ki li pran, li dir arete ar sa zafer azan rekriter la. Mo espere, parski mo kone li pe anvi tom enn lakor direk avek Bangladesh pou fer li government to government, arete pas par azan. Me mo pa kone ki'nn arive. Mo rapel dernie fwa, ti pou al konklir, me finn ena eleksion Bangladesh, anfin, enn ta zistwar. Se inpe sa ki pe blok lesoz. Me nanpes, mo kapav dir ou ki kan enn dimoun vinn dan Moris, li ena enn permi de travay spesifik pou travay ar X, li pa sipoze travay ar Y. Alor, zisteman, sa permi de travay la, donk, Vasantro Sakaram, kan nou trouv enn dimoun, li vini avek enn permi de travay, li sipoze travay dan lizinn, ou retrouv li lor enn santie de konstriksion dan Ebene, li pe travay, kan ou poz li kestion, li dir, be, mo nepli kapav travay lizinn la, parski kas ki mo gagne pa ase, e isi, mo pe gagn de fwa, trwa fwa plis, mo ena bann det pou ranbourse. Kouma zot kapav rant an ze ladan zot? Ekoute, bonswar lezoditer. Be, mwa, zordi, mo'nn vini pou koz lor safety bann travayer. Bon. Nou, nou departman, OSH Division, hein, Occupational Safety and Health Division, bon, kouma Ali Biguen kone, nou, nou la pou delivre bann permi, lodging accommodation. Alor, nou, seki arive, sa anplwayer la, seki li fer, li fer enn demann pou enn permi lozman. Nou demann ofisie avek ponpie e lasante, nou al vizit. Bon, zot pa ankor vini la, bann expatriye pa ankor rant dan Moris la. Zot fer enn demann. Nou bizin gete kot bizin loze. Bon, nou bizin enn plas desan pou zot kapav loze. Lerla nou fer enn vizit avek ponpie e lasante. Me kouma vizite, pena personn la. La, pena personn la. Ou pa kone si ena 90 dimoun pe dormi dan enn sel pies. Non, bann la pa fer enn demann pou norm ki zot pe aporte la. Ek nou, nou pa get sa batiman la ki li pe respekte sa norm la. Apre ki nou fer vizit, lerla ki nou donn sa permi, lodging accommodation permit, lerla ki anplwayer kapav amenn so travayer. Zeneralman, pou enn pies, ki tay, konbien dimoun? Mo pena sa ar mwa la, informasion la. Me selman, li depann grander lasam la, sa. Se sa. Nou al fer vizit apre. Pa vedir ki kan bann la gagn zot permi once, nou pa ale. Non, kan bann la pe vini, nou al fer nou vizit pou gete si bann la pe respekte bann norm la. Me si pa respekte norm, nou pourswiv, hein. Konbien inn pourswiv? Konbien deza nou, eski bann vizit sirpriz pe fer regilierman? Bon, mo pou dir ou la, hein. Savedir, pou lemoman, nou ena 1887 permi, valid permit la. E sa lane la, nou fer ziska prezan 998 inspeksion. Right? E si, kouma dir, nou ale, nou trouve ki bann la pa pe comply, nou pran bann aksion. Me konbien dimoun, konbien konpagni finn verbalize? Mo pena sif la ar mwa. Me dayer, ofe, mo kone ki nou gagn. Non, si ou pena li, pa grav. Wi, wi. Me mo gagn, mo kapav donn li. Me li inportan ki nou konpran, kan ou al fer vizit, donk ou dir nou, premie vizit fer kan pou donn permi, wi, donk bann travayer la pankor ariv laba. Right. Me kan bann travayer inn arive, taler la Faisal pe dir ena 90 dimoun dormi dan enn sel pies, eski zot trouv sa, zot? Non, nou trouve, hein. Bon, li form parti, kelkefwa, Ali Bigan mem dir nou, si, bon, once nou al laba, kan nou retourne, nou pa kone ki pe pase laba. Me kamarad Ali Bigan, kelkefwa, li fer nou kone. 90. Non, me, ler nou ale, nou reale. Non, me Jean-Luc. Nou etabli kontravansion, hein. Mo pena sif la ar mwa, me li okouran. Kelkefwa, mersi, hein. Wi, ninport ki plint pou fer. Non, me d'où linportans bann vizit sirpriz, se ki nou kone minister ti pe fer avan. Non, nou fer, nou kontigne fer. Kan ou ale, ou trouve sa, donk, enn pies pou 50 dimoun, ou trouve 90 dimoun laba? 90, mo pa kone, se pa 90. Ena 90. Non, dizon, pa le sif, le sif n'est pas respecté. Wi, selman, kan nou trouv sa, nou pran kontravansion. Wi. E dayer, dan Ranpar mem, ena dortwar, mo pa sit non lizinn la, me ena dortwar, 90 lor enn letaz, 80 lor enn lot letaz, 75 lor enn lot letaz. Alor, imazinn ou, lakwizinn, li trouv anba. Li trouv anba, li imazinn ou enn sel zafer ki nou pa swet personn sa maler la, se ena bann gaz ki exploze dan sa ler la. Nou, kouma ou finn dir, wi, pran kontravansion, mo dakor, parski mo sieze lor board dormitory, parski mo kone pran kontravansion. Me parfwa, dan board la, kan nou fer reynion, nou poz lakestion, pandan ki nou pe pourswiv lakonpagni la ankour, me le travayer la, li, li kondane pou li res dan sa dortwar ki pa pe respekte le norm konsernan ladireksion. Wi, parski enn fwa lezofisie di minister ale, nou retrouv 90 dimoun ankor. Normal. Mem le minis Soodess finn dir lor sa plato la, enn fwa, li ti dir ki li ena bann ransegnman ki, letan nou al vizit bann dortwar ki ladireksion finn montre nou, e kan travayer vini, li pa res dan sa dortwar la, li al ayer. Le minis ti konfirm sa plizier fwa, li vinn lor radio, li dir, e mem ti ena enn program lor travayer etranze, kot li dir ki de lakonpagni montre nou enn zoli lakaz, enn zoli sato, me letan travayer vini pa res dan sa sato la, li al res ayer ki'nn prepare pou travayer, sa resanm enn poulaye imin. Kan nou pe koz lasam, Rival pe koz lasam, pena lasam mintnan. Mintnan, li enn kare, lerla ou trouv tou dimoun, li pa posib kan mo pe dormi, pena enn zafer prive pou mwa, kot tou dimoun zot lizie brake, petet lor mwa, e de mem, enn lili, pena mem 50 santimet. E mo kone tou bann zom Bangladesh, zot dormi avek lungi, alor, mo pa'nn dir donn lasam enn travayer etranze, me kanmem, kat travayer ti kapav res dan lasam, me pa 90 dimoun, mo trouv. Wi, bizin enn privacy. Devan mwa, inn ariv ler pou ena bann sanzman dan bann dortwar osi. Non, me nou ena enn problem dan Moris, hein, li bon ki nou konpran sa. Personn pa konstrir dortwar dan Moris, hein. Pratikman, personn pa konstrir dortwar. Wi, non, zot konstrir lakaz, lerla zot konverti li, e zot al dapre lalwa ki OSH ena, savedir lodging, sa Lodging Accommodation Department la, dapre sa bann regulation la, dapre sa bann kalkil la, lerla zot fer lakaz, zot fer dortwar ladan. Me ena bann problem kiltirel isi avek bann travayer Bangladeshi. Zot fason de viv diferan de pou nou. Wi, kouma zot abitie viv kot zot. Vwala. Vwala. Zot ramenn sa kiltir la isi. Ena bann zafer la. Me kanmem, Li bon ki mo explike, kouma mo nepli dan Minister Travay, me kanmem sa mo pou explik li. Avan enn lakaz gagn dortwar, donk ena Minister Lasante ki vinn verifie, ek ponpie, fire services, lerla bann ofisie di minister. Fode ponpie donn enn clearance, fode Minister Lasante donn enn clearance, lerla pas dan sa komite di minister la, la deside premierman konbien dimoun kapav done pou sa dortwar la. Enn konpagni pou amenn enn travayer etranze, si so dortwar dir kapav amenn kat, e presize ladan, maskilin ou feminin, pa kapav melanze. Si enn konpagni inn ale, li'nn gagn so permi pou amenn kat travayer, li pa amenn sink travayer. Problem ki gagne, se ki defwa konpagni la lwe enn lakaz, gagn permi. Pou kat. Pou kat. Ok. Apre, li gagn lager propriyeter. Enn bann zafer ki arive sa, hein, li gagn lager propriyeter. Dwa lokasion. Wi, dwa lokasion, li pa peye, et cetera. Lerla, li al met zot dan bann plas inakseptab. Nou finn gagn dimoun dan garaz. Mwa ek Soudes Kalichen, nou ti gagn dimoun dan Verze Lexi. An Pie Lexi, enn etidian. Dan Verze Lexi. Se te bann etidian selman, ki swadizan pe travay dan enn konpagni, dan Mon Goût. Nou trouv zot anba. Dan container, dan container, dan garaz. E la, li vinn enn problem, me dan lekiri bef. Sanksion, nou kapav pourswiv lakonpagni, me kouma Fezal inn dir, le problem, se le travayer, se ki, ki ariv li. Se ki li soufer. Si case pe pran 1 an lakour. Antretan, ki ariv sa anplwaye la, li pe kontign dan sa sitiasion. Non, li pe, li penalize, li penalize. Mintnan, enn zafer, get sa, enn zafer, la, enn zafer diplomatik. Nou ena kanmem enn lanbasad Bangladesh isi. Parski bann kontra, bann work permit, Fezal okouran sa. Li vetted by sa anbasad la. Me ki swivi lanbasad an kestion? Wi, se enn rol pou zwe kanmem. Sa bann la bizin pran zot responsabilite parski tou kontra rezidans, li vetted by lanbasad Bangladesh. Parski bann ofisie imigrasion, espesialman migrant workers, ki swa dortwar, zot lor terin. Sa mo kone parski mo prezan avek zot parfwa. Me, kouma vir ledo, ouswa kan telefone pe vini, me biensir, pou ena bel netwayaz. Parfwa, zot dir ki HR pa la. Mo krwar, parfwa, nou gagn sa bann lapel la, HR pa la. Alor, ou pase kapav dan enn semenn, me pou ena bel netwayaz, kouma ou'nn dir, enn lakaz. Enn lakaz, parfwa, si ou gete, ena set dimoun, Morisien sa. Si li fer sa vinn enn dortwar, komie ou met ladan la? Li kapav met enn 40 ladan. Letan mwa, mo ti pe reste antan ki Morisien, savedir set dimoun ti kapav res ladan. Kat anba, trwa lao. Me letan mo transform sa an dortwar, mo dir, ok, met 40 dimoun ladan. Alor, kot nou vini la? Ler nou trouve enn deli ki pena enn respe pou ladignite imenn. Parski parfwa nou koz drwa travayer, me zot ena enn dignite kanmem. Zot vinn la pou travay, mo redir ki le minis di travay finn sanz le nom, se linvite di gouvernman, mo dir enn sel zafer, si nou invit zot kouma vreman enn linvite, alor nou bizin enn respe pou zot antan ki linvite. E mo kone lasas o travayer etranze inn koumanse par imigrasion, parski pou mwa, li pa enn fason fer. Nou pe mank mindev boukou dan Moris, mo krwar Rivat okouran, mo krwar ou kone, dan tou sekter, ankor pe mank mindev, ki swa konstriksion, boulanzri, textil, ankor pe manke. Mem Patco, mo kapav dir li ena azan rekriter, kouma dir, maron, zot pe pran bann travayer Patco, pe vann zot 10 000 a 15 000 roupi avek lezot konpagni. Alor ki se enn prosesis normalman ki minister inn fini fer. Ki lib sa, hein. Zot, zot pas par deryer, zot fer enn lot travay, zot. Me komie tan sa pou dire? Wi, nou dir enn travayer li ilegal, eski enn fason pou aret li? Nou koz ar li, parski drwa travayer pa respekte dan sa moman la. Parski enn travayer etranze, li ena drwa pou et reprezante par enn avoka devan lakour. Me bann ofisie imigrasion, pa zot problem sa. Invit lapres, tir foto, parski zot bann misie la pou gagn promosion apre, parski zot inn aret travay, parski enn jackpot pou zot sa, e amenn zot lakour, pa donn zot drwa pou koze devan mazistra, nek dir zot se enn travayer etranze, mazistra pou dir koupab, pa koupab, pa pou donn travayer zot drwa pou koze. Kifer mo'nn kit mo dortwar, ti bizin lezot rakont zot zistwar, lerla nou ti pou konn laverite, kouma zot finn et pieze par azan rekriter. Me si pran zot, met zot devan lakour, koupab, nek signe, deportasion, airport, me kouma nou, nou pou konn zot zistwar? Close, dosie li close. Parski mo redir ankor, lasas o travayer etranze inn koumanse, e la nou pou trouv boukou arestasion ki pou ena, pou et deporte brit. Kouma dir, parfwa ena enn avion rezerve zis pou deport travayer dan airport. Nou pe koz set apremidi lakestion de travayer etranze, sirtou bann ki kit zot travay ofisiel pou al travay lor bann santie, dan le prive, e an ket d'enn avenir meyer pou kapav ranbours zot bann det dan lezot pei. Nou revini apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ou pe rod enn baz manze, enn linprimri, enn kontrakter, enn salon kwafir ou ninport ki zafer, be chek lor Noutizil. Noutizil, se ou business directory pou antie Moris. Tou biznes, gran ou tipti, kapav promouvwar zot bann servis lor Noutizil e an retour, nou booste ou biznes e fer ou gagn boukou plis klian. Chek nou website noutizil.mu, nou paz Facebook ouswa call nou lor 5 250 16 12, 5 250 16 12. Ar Noutizil, anou relans biznes bann Morisien. Radio Plus, la radio arc-en-ciel. Arc-en-ciel. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour sur le plateau d'Au cœur de l'info, kot ce soir nou pe koz de la problematik de bann travayer etranze ek Vasantrao Sakaram. Nou revinn lor, donk, laksidan de lindi kot sa de Banglade la finn desede. E donk, nou kone lanket finn demare. Kot finn arive, donk, la? Non, ok, ofe, lanket finn demare, me la, mo pa kapav dir nanye lor sa, parski, atansion, parski, bann premie linformasion, petet ki zot finn gagne. Bon, premie linformasion, sete enn esafodaz an bwa, kouma ti pe servi, e ki sa inn kolaps. Zot ti pe krepi le ceiling, sa inn kolaps. Petet ena bann mankman lor sa esafodaz la. Alor la, lanket pou determine ki problem finn ena lor sa esafodaz la. Me nou konpran ki se enn Banglade mem ki ti rekrit le de. Apre, sa ki nou aprann, hein, sa ki nou aprann. Bon, lanket ankor pe determine ki'nn arive. Eski inn resi remet lame lor sa, donk, selwi ki'nn rekrit zot? E nou resi zwenn li. Me bon, la, bizin enn interpreter pou kapav koze, pou kapav dialog ar li. Me ki laresponsabilite la? Donk, li pa enn santie de konstriksion, li enn lakaz. La, quel est le rôle du ministère dans ce cas-là? Kouma zot, ki swivi ki zot fer la? La, nou fer enn lanket, nou bizin etabli relasion anplwayer-anplwaye. Me sa, mo prefer les lanket la determine. Bon, pa, kouma dir, al donn sertin informasion ki li pa. Wi, me la, kanmem, finn ena mor de, me nou konn tre bien ki sa sitiasion la, li pa izole dan sa ka de Grand Goblet. Li pe pase toulezour. Ena dimoun pe travay dan boulanzri, ena dimoun pe travay dan lezot santie konstriksion. Nou kapav retrouv nou devan lezot dram. Ki pe fer apartir de la? Nou kapav trouv bann etidian, hein, mari. Non, ofe, nou, o biro, hein, dan nou departman, nou ena enn, nou koz sit konstriksion. Nou ena enn construction unit ki enn bann ofisie. Bon, nou a 10 ladan. E nou al fer inspeksion partou dan Moris, hein. E efektivman, nou trouv bann Bangladesh, nou trouv 10 ofisie pou le pei antie. Wi, pou le pei antie. Me malerezman, bon, nou bizin fer avek, hein. E mo kapav konpran, fo pa trouv Bangladesh lor santie. Non, non, sa osi ki'nn arive. Non, ena enn mankman, me ena enn mankman de Seki arive, se enn rezidans, sa. Nou, nou priorite plis bann gran sit, right? E nou pa kapav al tou plas anmemtan. E zot trouve ki, kan mo donn bann statistik, zot trouve ki nou resi amenn sa to aksidan fatal la, hein. Enn sif mo donn ou, 2013, nou ti ena 10 fatal. Bese, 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 2017. Bon, nou ena de fatal 2017, 2018, nou ena kat. Ziska prezan la, nou ena trwa fatal ki nou gagne. Right? La, ou pe trouve ki inspeksion ki nou pe fer, plis bann lalwa ki nou amene, li pe donn so frwi. Right? Alor, mwa, mo panse, bon, ziska prezan, nou satisfe ek nou travay ki nou pe fer. Petet mo kamarad la kapav temwagne. Nou pe fer enn gro travay lor la. Alor, Fezal, nou trouv, me malerezman, nou pena enn dimoun de lanplwa ki la pou kapav koz bann permi de travay. Donk, ou reprezant bann travayer etranze, e ou finn, donk, ou pe okip dayer de sa de la. Pou trouv enn solision pou kapav repatriye lekor, parski nou kone ki nou pa an drwa anter sa de travayer la, ninport ki travayer etranze, parski le kontra, li fini signe, ki an ka di dese enn travayer etranze, nou bizin repatriye lekor konsernan lakonpagni ki li ti pe travay. Me kouma sa de la, enn pa pena mem enn paspor lor li, ni so work permit, ni resident permit, kouma pou trouv sa, enn kastet. Ki swa pou lapolis, ki swa pou zournalis, ki swa mem pou demi, bann ofisie minister, li pou enn kastet, mem pou mwa osi, enn kastet. Me nou pe atann kanmem kisannla pou et responsab pou pey lefre, parski li pou lao 500 000 roupi, sa ki mo'nn atann. Avan Covid, li ti 65. Si enn travayer, li, an ka li finn desede, pou bizin retourn li Bangladesh, mintnan, li pou charge plis ki 200 000 roupi pou enn travayer etranze. Me lapel ki mo lanse avek le minis di Travay e Relasion Indistriel e lanbasad ki nou met lame dan lapat, kouma dir koze, nou fer tou nou mie ki retourn sa bann travayer. Legalman, kisannla ki bizin okip sa? Be se lakonpagni ki inn travay. Me la, li ti missing depi Zanvie, se le minister ki pou bizin pran enn desizion final ki pou fer avek sa de travayer, parski li pa posib, inn fini fer letopsi, donk, ou pe gard zot dan lamorg, e ena bann fami ki an larm dan Bangladesh ki inn fini kone ki zot zanfan finn mor dan Moris, e sa ki mo'nn aprann avan mo vinn la, toulede res dan mem gaon, savedir enn vilaz ki zot pe reste, tou lafami inn fini zwenn, zot inn fini koumans zot dey. Dey pa savedir pe tap lestoma, me latristes inn fini koumans dan gaon ki bannla finn kite, finn vinn la, zot inn fini kone ki sa de travayer mor, zot pe atann de kadav retourn dan Bangladesh pou zot kapav organiz fineray. Me Moris osi bizin organiz li. Bizin donn zot zot dernie bin, biensir, gard zot, kouma gagn enn vol, retourn zot dan zot pei. Me la, inn ariv ler pou ke le minis di Travay e Relasion Indistriel, mo kone, ena bann informasion ki mo'nn gagne zordi, ki inn prepar bien tou bann informasion konsernan sa linsidan ki inn arive a Grand Gaube la, me pou bizin trouv larzan. Me de kouma trouv larzan, biensir, pou bizin donn zot zot dernie bin e pou retourn zot dan Bangladesh. Me mo kone ti ena 11 Bangladesh ki ti mor dan lepase, letan mo krwar Shakeel Mohamed ti minis, kot ti tir larzan dan National Pension Fund. Ti mem donn sak bann fami di defin 2000 dolar. E ti pey mem zot fre pou repatriye lekor, kifer pa fer sa pou sa de la? Parski li pa inposib. Parski bann travayer inn kontribie pandan 27 an dan National Pension Fund. Se kan minis Soodesh, kan Soodesh inn vinn minis, ki finn sanz la, inn amann lalwa, ki bizin refund zot sa avan zot depar. Savedir, si pandan 6 an inn refund zot, ena 21 an ki pa finn refund. Larzan la, li la. Alor, tir larzan ladan, retourn sa de travayer la trankil ver zot fami, pou zot si zot kapav gagn trankilite. Li va fer? Wi, les, se enn sitiasion inpe konplike, non? Wi, les pou 2 minit, mo revinn atase de pres Minister Travay ek Lanplwa pou nou explike, pou ki bann oditer konpran. Non, normalman, kan enn dimoun vinn dan Moris pou travay, li gagn enn work permit ek enn residence permit. Le work permit, se done par Minister Travay ek Lanplwa. Permi de rezidans, li donn par Passport and Immigration Office. Donk, si enn dimoun pou gagn permi travay de 2 an, otomatikman, rezidans la isi, li pou gagn 2 an. Li pa kapav gagn permi travay 4 an, li gagn rezidans 1 an. Donk, normalman, dapre lalwa, biye pou vinn Moris, li negosiab ant anplwayer ek anplwaye. Li negosiab sa. Li posib ki travayer la pey so biye davion. Me retour, li toultan le devwar de patron la ki bizin fer an sort ki li pey biye avion travayer la. E ikonpri mem so rapatriman si li'nn mor. Mintnan, kan sa bann travayer la finn ale, normalman, le vre patron, lanplwayer, li sipoze notifie Minister Travay e notifie Passport Immigration Office. Lerla bann la fer zot tracking, al rod sa dimoun la, et cetera. Donk, le vre anplwayer la osi, li ena enn responsabilite. Petet li pa responsab de lamor de sa de kikenn la, me li ena so responsabilite. Zisteman, li ena so devwar, savedir si enn... Eski ti informe, petet, Misie Sakaram? Non, Misie Sakaram kone parski li dan OSH, li, kouma mo dir ou, se enn dimoun lanplwa. se enn dimoun lanplwa. Donk, kan enn dimoun sove, patron la al minister travay, dir, bon, mo travayer inn sove. Me la, li pou dir, kifer li inportan ki li dir paspor? Parski si kikenn ena enn work permit 2 an, e ena enn residence permit 2 an, e apre enn mwa li'nn sove, teknikman, dan computer, paspor, se enn dimoun toutafe legal. Right? Alor, se pou sa ki zot bizin cancel so work permit, sa si li kapav fer, li fer anil sa work permit ki li'nn gagne la, so patron fer sa, e anmemtan dir paspor, be rod sa dimoun la, e fer retourn li dan so pei. Me bien souvan, zot res pou get kouma sa, selwi ki desede. Wi, me malerezman, nou pena enn kikenn paspor la, mo pa kone ki, depi fevriye. Mwa, mo kestion, se ki, eski li telman difisil pou retrouv sa bann dimoun la? Enn. Deziem, li enn fe ki ena bann dimoun osi ki sinpatiz avek bann Bangladeshi la, parski kan bann la dir ou zot sove ar zot patron, zot dir ou zot patron finn bat zot, finn fer bann dominer, et cetera. E zot gagn sinpati, ena dimoun ramas zot, ed zot, ki res enn ak ilegal, hein, ki res enn ak ilegal. Me nou pa kone dan ki sirkonstans ki fer bann la, gete, ena fwa, li pa zis azan rekriter, ena fwa li kondision travay, bann la gagn maltrete. Ena gagn bate. Gete, pandan la, bon, ena fer zot bann kapris isi, hein, pandan laperiod Covid, bann Bangladeshi, zot manz sertin aliman ki zot manze. Zot pa kouma Morisien. Pandan Covid, ena travayer isi ki'nn res san manze, ki nou finn bizin, voilà, travayer sosial pou al donn manze. Ena tousala ki fer ki dimoun la, li sove, li kit so travay e li retrouv li dan lanatir. Me pandan konfinnman, ena boukou travayer finn kit zot dortwar parski pandan 4 mwa, 5 mwa, mo okouran ki zot pa'nn gagn lapey. Azordi, mo ti dan Special Migrant Workers Unit, kot 12 travayer inn vini an larm. Depi novam, zot pankor gagn lapey. Ena 12 an larm, kot enn inspekter, e laba osi ena enn mankman enn inspekter, li ti ase ranpli, me la, mo'nn etone ki mo'nn trouv trwa a kat inspekter Special Migrant Workers Unit finn transfer dan lot biro travay. Alor, kouma bann travayer etranze, zot problem pou rezoud, kouma ou finn dir, Misie Sakaram? Alor, kouma vreman problem pou rezoud si ou ena 10 ofisie de kote dormitory, si de kote Special Migrant Workers Unit, olie nou bizin enn 25, kot nou ena zis set? Alor, mo poz lakestion, kan travayer etranze zot problem pou rezoud? Alor, pou mwa, si sa pou kontigne, sa kout nou 10 000 bann inspekter travay, problem pou res an antie, e petet pou vinn pli konplike. Ena bon, enn lot laspe, donk, nou ti pe dir taler la, ki si zot kontra 2 an, zot work permit, zot residence permit lor 2 an, zot kit enn anplwayer pandan 1 an, donk, zot legalman ankor kapav res dan Moris, parski li pa'nn finn notifie o nivo di minister, me nou trouv ki ena boukou dimoun, mo dir ant gime, profit de sa sitiasion la, parski se enn mindev ki tre bon marse pou boukou bann dimoun, fer zot travay dan lakour, netwaye, fer zot pinn lakaz, period fet de fin dane, fer zot aroze, fer zot, donk, tir lerb. Donk, sa osi kontribie o fet ki zot pe gagn manze kot sa dimoun la, zot pa bizin peye, zot pe gagn enn larzan adisionel. Eski se pa osi tou sa bann kondision la ki fer ki zot Nou bizin fer resortir pa zis travayer ki ilegal dan pei ki fer sa bann travay la. Ena bann travayer ki travay dan bann lizinn, dan samdi, dimans. Zot, ou trouv zot partou. Ena bann madam ki al fer bann atoufè. Ena bann om ki al netway lakour. Tan mie, zot fer sa, zot fer. Wi, me kanmem, sesi li ilegal. Sesi li ilegal. Si an ka zot sap lopie, zot tonbe, zot mor, ki ou pou fer la? Zot bizin sove kouma inn arive dan Grand Gaube. Fode pa sa repete ankor. Nou bizin aret sa la mem, parski ena enn linzistis ki pe pase avek, anver bann travayer. Wi, mo dir ilegal, dapre lalwa, zot ilegal. Mo krwar tou dimoun bizin enn sans. Parfwa nou tou, antan ki zournalis, souvan defwa, mo tann zot koz deziem sans, ki swa pou enn prizonie, ki swa pou enn toksikomann, pe inport kisannla, nou tou dan lavi, nou ena enn deziem sans. Ki fer pou enn travayer etranze, non? Zot vinn la pou travay, zot finn pieze par azan rekriter, alor mo krwar bizin met zot asize, ki inn ariv zot pou nou konn listwar, laverite. Pena selman laresponsabilite de lazan rekriter, ena osi laresponsabilite de lanplwayer limem. Exakteman, li isi, parski zot sove, zot kite, ki fer zot sove, zot kit, zot pa'nn vini pou kit dortwar pou ale zot. Letan zot vini, zot get zot payslip, olie zot gagn 12 000, 13 000 roupi, pe dedwir 2500. E lor la, ena travayer pandan 5 mwa, 6 mwa, kes ankor devan Special Migrant Workers Unit, ena plis ki enn dizenn, enn kinzenn lizinn ki pa ankor pey travayer. Kou les sa travayer li res dan dortwar, li pa'nn gagn lapey pandan 5 mwa, li pa bizin rod so lavi, parski so fami pe atann enn lapey tou le mwa laba la, parski bann la bizin viv laba. Eski li pou atann ki patrona la, li pey li? Parski ena mem enn konpagni konstriksion dan Vallée des Prêtres, inn transform enn garaz kom dortwar. Li mem dir so bann travayer, "Mo pena ase kas pou ranbours zot, zot kapav sove ale." Li mem dir mwa sa. Savedir, kot ena travayer pa pe ale par zot, pe pouse par ladireksion ale. Parski li pa posib, mo redir ankor, ki swa pou enn Morisien, si li'nn pey par 200 a 300 000 roupi e pou al Kanada, pou al Belzik, pou al Laswis, li pli boukou ki sa, li lor 600, 700 000 roupi. Mo pans pa ki enn Morisien ti pou al dormi anba pie letsi, ou dan enn container, ouswa parmi 90 dimoun. Nou dir, ena sertin Morisien ki dir ki bann travayer etranze isi, inn vinn gat travay. Mo krwar ou finn dir ou mem la, la, me zot pa le fer travay la. Kisannla, ki Morisien pou al travay 11 er diswar dan boulanzri ziska landime 8 er lematin? Ki sa Morisien ki pou al travay kom masinis 7 er dimatin ziska 11 er diswar? Montre mwa enn Morisien. Si enn Morisien kapav telefonn mwa la, se mo dir li, ena enn lizinn pe rod masinis. Nou revinn lor Parski alor, mem roti, si ou al dan lotel, ki swa Plaine Verte ou tou, Bangladesh pe belo roti, eski pena Morisien pou belo roti? Nou revinn lor enn pwin, ou finn dir ki donk ena bann anplwayer mem ki pe pous zot bann dimoun. Donk nou kone la avek COVID-19, bann sitiasion finansier ase difisil. Eski finn gagn boukou ka koumsa kot bann anplwayer pa pe kapav peye? Boukou ka mo'nn met devan Special Migrant Workers Unit. E mem sa ka ki finn, sa de travayer la finn mor, se mwa mem premie personn mo'nn telefonn Special Migrant Workers Unit. Lerla zot inn avoy enn ofisie toutswit, finn al fer lanket. Mwa mem, mo bizin atrap telefonn pou telefonn dan stasion Grand Gaube pou gagn ransegnman ki sa de personn la, depi aster, nou pa ankor kone la. Eski sa de la, zot marye ouswa non? Zot ena zanfan ouswa non? Nou pa ankor konn tou sa la, la. Nou kone zot ena enn fami ki an larm dan Bangladesh, se tou la. Me pou aret sa, mo revinn ver sa, li pa'nn ler pou nou pran travayer Bangladeshi ki ilegal, nou met zot dan dip, kouma dir, bann vilger kriminel, ouswa bann trafikan ladrog. Alor, nou pran zot, nou zet zot dan dip, nou met zot dan airport, san nou konn zot zistwar. Inn ariv ler pou nou asize, nou konn zot zistwar, nou donn zot enn deziem sans, parski nou pe mank mindev dan Moris, e li pa enn sekre pou personn, dan tou sekter ankor pe mank mindev. E sirtou avek le COVID-19, kot avion pa pe kapav rantre, ena zis 70 travayer Lenn ki'nn vini, sa isi mo krwar inn proteze, mo pa kone, parski kouma se fetil ena 70 travayer finn rant dan Moris, ti ena 11 ki ti COVID, e sa, tou travayer finn dan Agalega. Me la, boukou travayer demann, mo krwar li pe kontigne, demann pe kontigne pou rekrit travayer etranze. Tou le semenn pe gagn let o minister. Zot pe atann ki frontier donn zot, ki le gouvernman donn zot drwa pou fer travayer vini. Alor, si bann konpagni pa pe kapav fer travayer vini, kifer pa pran sa ki deza ena dan Moris? Sakaram, taler la ou ti pe dir ki zot al lor bann gran santie, et cetera. Eski dan zot bann inspeksion zot inn al fer lor bann gran santie, zot inn retrouv bann travayer etranze? Wi, dan bann santie, pa ti bizin laba? Non, non. Ofe, bon, gete, kan nou ale, nou trouv travayer etranze. Nou pa kone si pa zot bizin laba. Me selman, seki nou fer, kan nou trouv travayer etranze, nou pou demann lakonpagni kot zot dortwar. Right? Ler nou retourn biro, nou verifie si pa zot ena dortwar ou pa. Bon, la, mo panse li sifi parski bann la donn ladres la, isi dortwar bizin, zot ena permi. Nou satisfe ar sa. Me kelkefwa nou ale lor santie, petet kelkefwa nou, inn deza arive nou trouv bann dortwar ki zot inn fer lor santie, e dapre lalwa pa gagn drwa sa. La nou inform nou unit ki okip dortwar, li al fer inspeksion, li vini, bon, li pran so kontravansion. E apropo kontravansion, mo'nn gagn sif la, hein, 2019, li ti pran 30 kontravansion, e 2020, ziska prezan, 14 kontravansion. Kan ou dir kontravansion, savedir ki... Savedir, seki pa respekte. Wi, ki... Dan ki form? Dan ki form? Eski se... Li pey enn lamann, konbien? Wi, wi, non, non, dan lakour sa, hein. Wi, lakour, nou avoy lakour, bann pey enn lamann. Konbien li apepre ete, hein? Lakour industriel. Non. 75 000, sipoze. 75 000, wi, mo kone, mo kone. Oh, sa se le maximum, 75 000, me tre rar enn dimoun gagn 75 000. Me sa, me non, me sa, Jean-Luc, li diskresion di mazistra. Bon, le zidisier, li indepandan, nou ti pe koz sa taler la, me trwa kar dimoun, gete, ou kone, zot ena enn mankman dan sekirite. Defwa, zot aksepte al pey kontravansion la, 3000 roupi, 4000 roupi, ki vremem remedie a sa problem sekirite dan travay la. Zisteman, eski bann konpagni investi sifizaman dan seki nou koz sante, sekirite de bann anplwaye? Defwa zot prefer pey kontravansion la. Ou pe dir mwa koumsa, e mo ti bizin fer sa, mo ti bizin fer sa, mo ti bizin fer sa pou sekirite mo bann travayer. Letan mo kalkile, li pou kout mwa 45 000 roupi. Me les li donn mwa mo kontravansion, mo al lakour indistriel, mo pled koupab. Deza kan ou pled koupab, li diminie zafer la, ou gagn 3000 roupi, mo oke, mwa. Li malonet. Me eski dan se ka, petet bizin revwar lalwa, parski pa, non, se pa revwar lalwa, se parski mo redir, li ale ziska 75 000. Mo krwar ena penn danprizonnman tou, si mo, ena penn danprizonnman. Non, me sa pa penn. Me fode ki lakour aplik li. Se lakour. Nou pa tann. Non. Be se bann desider politik ki bizin al de lavan. Non, non. Zame lakour finn kondann enn anplwaye ki finn... Zame fini la. Non, non, non. E pourtan, depi letan ki nou pe tann sa kantite problem ki ena avek bann travayer bangladeshi, bann travayer malgash, bann travayer, bann ouvriye sinwa, zot finn konn bann sitiasion. Zame enn kikenn, zame enn kikenn finn kondane pou trafik imin. Nou ti met enn kes, kan mo ti ankor minister, mwa avek minis Soodesh Callichurn, lor sa bann, zisteman, bann etidian. Sete etidian ki ti pe travay dan enn verze Lexi. Nou ti met enn kes pou trafik imin. Me kes la finn tonbe dan lakour. Ena ankor etidian pe travay dan... Resaman, nou ti fer enn emision dayer lor lakestion trafik imin. Mo ti kapav azout enn zafer lor sa la, kiksoz lor kontravansion kan nou pran. Bon, nou al fer inspeksion dan sit konstriksion, nou get sekirite. Right? Me si, kouma dir, nou al enn plas, nou trouve si ena enn immediate danger. Stop order. Nou met enn prohibition order. Right? Li pa pou travay la, hein, parski nou pou al verifie. So, landime, nou pou al verifie, nou pou ale. Li pa pou travay. Ziska ki remedie lasitiasion. Mo kapav donn ou enn sif, 2019, nou issue 29 prohibition orders. E prohibition orders, se kan pa travay, zot perdi la, hein. Se santie la, santie la arete toutswit. Wi, me la nou pe koz bann santie, me dan sa ka ki devan nou la, se enn partikilie. Donk, kouma nou kapav, donk, regle bann problem parey? Seki arive, se ki lazistis bizin donn enn signal for. Se ki kan dimoun eberz travayer etranze, bon, eberze, ok, me li'nn sove, parski taler nou ti pe koz enn zafer. Normalman, mwa enn anplwayer, mwa, mo amenn 10 dimoun depi Bangladesh, ale, mo fer lizinn, mwa, hein, mo ena enn lizinn. Mo pena kas pou peye. Mo al minister, mo dir mo dan problem, mo ena 10 travayer la. Lerla Fezal so konpagni, mo donn enn release letter, dapre lalwa kapav, dapre minister kapav, mo donn enn release letter. Ena boukou ka koumsa ki ena pandan Covid. Mo pe transfer sa a Fezal e vwala, et cetera, et cetera. Me sa, sa fer zot pe pous dimoun, mintnan ena dimoun pe profit de sa. Me parski bann dimoun la sipoze gagn sanksion sa. Me malerezman, lazistis ziska zordi pankor kondann enn dimoun ki finn profit de sa sitiasion la, pran travayer ilegal, travay kot li. Parski si lazistis donn bann bon signal, ou pran enn travayer etranze ki ou pena permi, li pe travay kot ou, e si gagn ou, ou riske al andan, be la li pou enn deterrent, li pou donn enn bon signal pou ki zisteman sa pratik la. Me lamanier li ete, pratik la vinn enn zafer. Me avan ki nou ariv ziska la, si lanplwayer ena le devwar de notifie le minister, me li koumans par la deza. Me li pena permi pou rekrit travayer etranze, se pou larezon li pran li ilegalman. Non, enn azan rekriter finn pran enn dimoun, li'nn amenn la, li pe travay pou enn konpagni, dimoun la sove. Lanplwaye li sove. Li ena le devwar inform le minister. Wi, wi. Me la, se tracking ki koumanse. Li pa inform le minister, li al lestasion. Sa lestasion pli boukou. Minister, espesialman Migrant Workers, pa okouran de nanye, parski zot al lestasion, zot fer enn depozision ki travayer kit dortwar inn ale. Ena fer sa par mesanste, parski misie la, travayer la finn lev lavwa kont linzistis. Vwala, se sa ki nou bizin kone. Kan enn travayer pe kit dortwar parski li pe gagn maltrete, li ena lev lavwa. Kifer dan tou lagrev, nou swazir enn ti group pou deporte. Li kapav enn lagrev ena 1000 travayer, me ena enn group de 15 dimoun ki pou deporte. Zot finn konsider sa 15 dimoun la kom bann tet brile, se bann inn mont travayer bizin deport zot. Vwala sa ki pe pase. Nou dir ena arestasion travayer ilegal dan pei. Pandan 2 an, 3 an, sa pe ale mem la. Pe arete, mem lapres finn swiv bann ofisie imigrasion, 2 er dimatin, finn al filme. Ok, finn aret travayer, ena blese lopital. Eski ou'nn tann le non kan ou ti aret sa travayer la? Kot inn aret zot dan lakaz, pa anba pon, ni dan bwa, ni lagar. Ti aret zot dan lakaz. Sa lakaz la bizin enn propriyeter, inn aret li? Non. Kot sa bann la ti pe travay? Konstriksion, eski inn aret sa dimoun ki'nn donn zot travay la? Non. Me savedir zot pe kontign, kontign, parski zot pe trouv enn fasilite pou zot, pa pe aret okenn propriyeter lakaz, zot kontign lwe lakaz avek bann travayer ilegal, zot ena permi, zot pena permi, li pa mo problem, mo problem se lokasion 10 000 a 15 000 roupi tou le mwa. Le patron li, li pa mo problem, mo pe gagn 25 travayer pou travay, olie mo bizin pey zot 20 000 roupi, mo pe pey zot 10 000, 12 000 roupi, zot pe kontan. Vwala bann abi la kot vini, explwatasion, zot profit lokazion la pou explwat travayer la pli bien. Mwa, mo panse ti bizin enn institision, parey nou ena CCM, nou ena Redundancy Board, nou ti bizin enn institision zis pou get bann problem indistriel, relasion indistriel avek bann travayer etranze. Parski, get sa, enn travayer etranze, ale, so patron donn li de koudpwin gramatin, zour li, maltret li. Ki li fer? Li al Special Migrant Unit. Li dir, mo patron finn tap mwa, li vinn la, la, inn gagn enn mwa la, hein. Li dir, mo patron inn bat mwa, inn zour mwa. Ofisie la ki pou dir li? Parski nou servi mem lalwa pou etranze ki Morisien. Ou patron pa an drwa bat ou, me what is the remedy? Ki nou fer? Nou pou apel travayer la bizin retourn laba ankor la. Travayer la perdan. Donk, ti bizin enn instans separe, avek lemem lwa, me enn instans separe kot ena enn win-win situation. Parski ena boukou travayer etranze isi ki pa pou al denons zot patron, parski kouma denons zot patron, reprezay, e zot pe retourne, sirtou si zot depans kas pou vini, zot peye. Sirtou ki patron la fini kone, apenn li sorti laba, li fini kone ki travayer finn vinn. Vwala, vwala. Mwa, mo ena travayer ki gagn bate dan kas, dan boulanzri, li enn issue. Parski zot pe gagn bate. E zot ankor dan Moris. E spesyalman kes devan, e spesyalman zot gagn bate, lalev kase, dir Form 58. Alor, ou pou kapav akiz sa travayer parski li inn dor tor, parski li koupab. Me samem nou bizin ekout zot zistwar, apre nou dir sa bann travayer zot koupab. Parski nou pa ankor mem gagn lokazion pou ekout zot. Zot pou per mem pou vinn lor radio la, atansion, atansion, bann ofisie imigrasion kone X la, parski lapolis pe rod li, e deza, mo krwar lapolis inn rantre pou fer arestasion dan Radio Plus. Taler ou pou trouve pe vinn aret travayer ilegal dan Radio Plus. 17 er pase de 48 minit, nou mark enn kourt poz. Zot kapav koumans telefonn nou, le 108 4999, le 108 5999 pou zot bann lapel. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Ou pe rod enn baz manze, enn linprimri, enn kontrakter, enn salon kwafir, ou ninport ki zafer, be chek lor Nou Ti Zil. Nou Ti Zil, se ou biznes directory pou antie Moris. Tou biznes, gran ou tipti, kapav promouvwar zot bann servis lor Nou Ti Zil e an retour, nou bouste ou biznes e fer ou gagn boukou plis klian. Chek nou website, noutizil.mu, nou paz Facebook ouswa call nou lor 5 250 16 12, 5 250 16 12. Ar Nou Ti Zil, anou relans biznes bann Morisien. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, la radio. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou pou pran bann apel dan kelke zinstan, me zis enn pwin, Fezal Beegun, kan nou get lasitiasion devan nou, nou trouv souvan bann mem lizinn, bann mem travayer travay dan mem lizinn, souvan ki gagn bann problem. Nou trouv petet bann pli gran lantrepriz, zot ena enn lot manier de fonksione. Eski ena bann metod ki petet bann gran anplwayer, bann gro pourvwayer de travayer etranze, zot aplike pou rekritman? Anfin, sa, mwa, sa ki mo kone, ki ena konpagni pa pas par ajan rekriter, parski zot gagn le kou dan lepase. E kouma ou finn dir, bann Sinwa, lontan ti pe fer lagrev souvan parski zot lapey, zame zot fami ti pe touse. E souden, mo krwar, alepok la, ti minis di travay, al kone se ajan rekriter ki pe pran tou zot larzan. Lerla, lalwa sanze, ki tou travayer ki pe travay dan Moris, zot bizin gagn zot lapey dan Moris mem, se zot ki deside konbien zot pou avoy zot fami. Sa enn bon sanzman. Mintnan, konsernan, nou tann dir toultan, ena enn lizinn dan Latour Koenig, li avek Saint Félix, li ena de inite. Toultan sa lizinn mem ki ou tann dir par 15, 20, inn sove, inn ale. Lakestion li la. Kifer mem lizinn? Parski dortwar la, mo pou dir 90 dimoun pe dormi. E toultan, letan ou pou get lapey, zot pe gagn 7000 roupi par mwa, parski inn dedwir 2500 roupi ladan. Parski touzour inn fer zot reve. E kan zot ale, kouma ou finn dir, zame finn, se zour ki pou aret enn propriyeter lakaz ki pe lwe ilegalman avek bann travayer etranze, sa pou arete. La solution est aussi si zot bann konpagni mem al rekrit direkteman, Wi, pou mwa, li enn bon solision. Donn zot laliberte, parski lalwa pa otoriz zot. Li kler, mo krwar, dan lalwa, ki enn konpagni pena drwa pou al rekrit travayer etranze, li bizin pas par minister e li bizin pas par enn ajan rekriter. Me vwala, sa kloz la, mo'nn trouve sa kloz la, li bizin pas par enn ajan rekriter pou li al rekrit travayer. Sa kloz la inn fini ouver tou semin a tou bann ajan rekriter ki malonet. Mo pa dir tou kouma soz Rival inn dir, me ena boukou malonet ajan rekriter ki pena pitie. E mem pandan konfinnman, kan nou pe dir ki pandan konfinnman, ena de milie, de milie de travayer ki ti pe plere, ki zot pa pe gagn lapey, zot pa pe gagn manze, kot mo mizer telefonn tou bann asosiasion ki ena dan Vale Pito, dan Plaine Verte, ki swa mem Jummah Mosque, finn bizin trouv lemwayin pou ede, pou zot kapav viv ziska finn anlev lockdown dan Moris. E letan mo al get zot, letan nou rant kes divan biro travay, nou kone biro travay ti ferme, letan tou sa kes la rantre, kes la ankor pe diskite la, ki lakonpagni pankor debours enn sou pou pey sa bann travayer la. Kot lalwa ete? Ou le travayer san et peye, li pli pir ki esklavaz. Ou pe travay san enn saler, letan ou sove, mintnan ou trouv ou ilegal, letan aret ou, pa poz ou kestion devan lakour, mem sa mazistra ki pe, avan ki li deport, li donn lord pou deport sa travayer la, li pa kapav poz sa travayer enn kestion, kifer ou'nn sove, ou'nn depans boukou larzan pou vinn dan Moris, kifer ou'nn sove, ou finn al dan enn lot, mo krwar li devwar d'enn mazistra sa, parski se enn imin ki devan nou la. Ou poz enn kestion, kifer ou'nn sove, lerla ou pou konn laverite, ki ajan rekriter ki'nn piez zot, ki finn anbet zot, ki finn fer zot reve. Lerla nou pou konn tou listwar. Lerla mo krwar le mazistra pou dir, donn sa travayer la enn deziem sans, les li travay ankor dan Moris. Lerla nou pou trouv enn sanzman. 208 4999, 208 5999. Jean Roland de Moka est avec nous. Bonsoir. Bonsoir. Oui, nou ekout ou. Oui, je voudrais poser une question au représentant du ministère. Il est là ? Oui, allez-y. Et à propos de l'accident qui a eu lieu à Grand Gaube, je crois. Oui. Dites-moi, est-ce que les échafaudages ont été vérifiés bien avant que ces bougres-là prennent l'ascenseur ? Est-ce que les bougres avaient une ceinture de sécurité ? Oui, merci. Alor, donk, se sa la difikilte, an fet, dan sa ka la. Se te pa enn santie de konstriksion, se te enn mezon d'enn partikilie. Me de tout fason, mem lanket, non, lanket pe fer, lanket pe fer pou determine kisannla ki fotif. Tou sa nou pou determine. Se pa si esafodas ti bon ou pa, ki ti bizin done pou anpes aksidan arive. Sa, lanket la nou pou fer. Mais est-ce que le propriétaire de la maison, lui, est susceptible d'être... Les lanket determine. Mo krwar li ena enn devwar anver sa de travayer, li osi. Wi, me la, lor nou plato, ena boukou dimoun ki sa, misie la pe poz enn kestion, boukou dimoun ki anvi konpran, sirtou bann ki anvizaz petet rekrit enn lot travayer pou vinn fer travay kot zot. Jean-Luc, nou bliye sa travayer ti ilegal dan pei, nou bliye sa pou enn moman. Se de imin ki finn perdi lavi la. Wi, bien sir, me fo... Wi, ena bann mezir ki... Nou bliye ilegal, nou bliye zot ilegal, nou bliye sa. Zot kit X, zot al travay kot Y, zot kit Y, zot al travay kot X. Nou bliye sa pou enn minit. Se de imin ki finn kit zot pei, ki finn andet zot pou vinn travay dan Moris. Bien sûr. E ki fami pe plere laba. Nou bliye sa. Eski vreman sa dimoun, sa lakaz ki nou pe dir, Jean-Luc pe dir la, eski vreman li verifie sa de imin la ena sintir sekirite? Enn safodaz, kan ou monte, nou kone li pa fasil. E sirtou, li ti an rondin. Li pa ti an kolonn, li ti an rondin. Eski inn get tousala? Ti ena kask? Eski ti ena legan? Ti ena bot? Non. Pou sertenn personn, sa pa interes zot. Travay kouma bef. Parski mo le mo lakaz krepi, mo le mo lakaz zoli, parski nou kone. Wi, parski an fet, se enn mindev bon marse ki pe gagne, olie ki pou al pey enn. Exakteman, nou bliye ilegal, mo redir, nou bliye enn moman sa de travayer la ti ilegal, parski se de imin ki finn perdi lavi la. Ki zot fami pe atann zot retourn, kouma zot kit zot lakaz vivan, ankor tou fami pe atann zot zanfan retourn vivan. Me li tris pou sa de travayer e li tris osi pou lafami konserne. Merci, Jean-Roland de Baie du Tombeau. Rada de Moka est avec nous. Bonsoir. Bonsoir. Oui, nou ekout ou, Rada. Bonsoir tout le monde sur le plateau. Bon, mo pe ekout sa emision la atantivman. Mo'nn deza krwaz ar enn Bangladeshi, may li, pran li, koumadir li enn kriminel. Koumadir li enn kokin par la, dan lopital Lizie, avek so minot dan so lame, inn vinn konsilte. Ok, nou donn enn ti lide lor la. Dimoun la, bon, kan so kontra inn fini, li pe travay ilegal dan pei. Si patron la pa pe konsider sa dimoun la, nou kapav les li travay ziska ki li rekiper so biye avion, li kapav ale dan 3 ou 4 mwa, li kapav rekiper sa, li travay kot enn dimoun, ninport kot li pe travay, akoz nou bizin dimoun, nou. Kan nou bizin dimoun, alor li bizin les li travay, li rekiper so ti tiket, li retourn dan so pei, omwin li lib dan so pei. Alor, petet, eski pa kapav trouv enn formil, par exanp, bann travayer la, zot kapav evantielman, apre lezer, zot pe fer enn ti boulo akote, kapav fer li, me dan enn kad, donk, dan enn kad reglemante, nou kapav dir. Non, mwa, bon, sa mo pa kone, parski gete, si mwa, mo enn anplwayer, mo pe pran misie X, mo pe fer li vinn travay. Mo pe donn li so ler repo, mo pe expect ki dan so ler repo, li pe repoze. Li pa pe al travay kot lezot plas. Sa se mo drwa antan ki anplwayer. Me selman, mwa, seki mo pe dir, se ki kan enn travayer Bangladeshi, ke se swa li'nn sove, ke se swa li dan ilegalite, pending ki lakour ziz li, examinn case la, mwa, mo panse ti bizin enn instans ki get problem la avan. Bon, misie, ou'nn sove. Kifer ou'nn sove? Bann la inn bat mwa, bann la pa'nn pey. Parski defwa, ou imazinn ou enn patron, li pa pey Bangladeshi la. Ok? Me alafin, patron la pa gagn nanye pou pourswiv li parski li pa'nn pey lapey, me Bangladeshi la, so sor, se enn sel zafer li. Retourn dan so pei. Si pa retourne, fors li. Se sa linzistis la ki nou bizin korize. Me seki sa madam la finn koze, mo'nn apresie li boukou e bravo pou imanis ki ou ena anver bann travayer etranze. Li finn dan lopital, li'nn trouv enn travayer inn rantre minot dan lame, petet sa travayer la. E sa ki li'nn rod dir, inn gagn bate, kouma dir enn voler, se pa li'nn kokin kiksoz, se sa ki li'nn rod dir, sa travayer finn arete par bann ofisie imigrasion. Eski linvite di gouvernman bizin met minot dan so lame? Sa madam la inn dir kifer pa donn li enn deziem sans, se sa ki mo ti pe koze. Kifer pa donn li enn deziem sans, les li travay, les li resi gagn inpe larzan, li pey so biye davion, kouma madam la inn dir, koumsa li gagn inpe larzan osi pou li pey bann det ki li'nn fer pou li vinn Moris. Se sa ki sa madam la, mo krwar, inn anvi dir. Eski ena boukou ki resi travay pou onor tou zot det e reale, e gagn enn lavi meyer? Parski zot vinn la pou zisteman amelior zot kondision de vi dan zot pei. Eski ou finn trouv boukou bann success stories? Tou travayer ki'nn vini, ki mo'nn zwenn zot, mo'nn poz zot lakestion, si zot vinn dan enn kontra de 3 an, mazorite vinn dan enn kontra de 3 an e de 2 an, li renouvlab apre 3 an. E zot dir mwa, zot bizin travay plis ki 1 an, 1 an edmi, pou kapav pey tou ranbours sa det ki zot finn fer la. Lerla, leres ki zot pe travay, zot pe ekonomize, ouswa pou marye enn zot frer, zot ser, ouswa pou ledikasion zot zanfan, ouswa zot ena enn rev pou konstrir enn mezon an beton, parski mo'nn res 1 mwa dan Bangladesh, se mo kapav dir pitie, pitie e pitie lamizer. Dan nou pei isi, ena lamizer, mo pa dir sak pei ena so lamizer, wi, me laba si ou get enn lakaz lapay, enn dimoun mizer, mem enn travayer ki'nn vinn dan Moris la, mo bizin koule pou mo rantre, pe inport kisannla pou al Bangladesh, pou al dan lakaz la, nou bizin koule pou rantre, telman li ba. Se sa enn travayer so lakaz dan Bangladesh. Parski pou mwa, li ti enn bon lexperyans, mem letan mo'nn retourne, li tris, kot mo'nn get sa bann travayer Bangladesh ki pe travay dan ki lakaz, dan ki kondision zot pe viv laba, e li tris kan nou pe trouve osi ki ena sertin Bangladesh ki azan rekriter, ki pe fer zot reve, ki'nn piez zot, bizin dir pe kokin zot. Rajiv de Curepipe. Rajiv, bonsoir. Wi, bonswar. Wi, nou ekout ou. Yes, mo'nn ekout inpe zot emision. Mwa, mo ti ena enn de bann refleksion ki mo ti anvi partaz avek zot. Donk, nou enn konpagni ki nou rekrit bann Bangladeshi, e zot tou lor sa plato la, mo panse zot kone ki ena bann prosedir ki bizin swiv, et cetera. Anefe. E ki kout ase boukou larzan, hein. Si nou pe pran bann dortwar ki nou bizin met o norm, nou ena bann work permit ki nou bizin peye, et cetera, tou sa bann zafer la. Donk la, lakonpagni, li deza fini incur sa bann cost la. Li amenn sa bann Bangladeshi la isi pou Moris, ok? Ou kapav demann tou sa bann antrepriz ki anplway bann Bangladeshi la, ki'nn pas par tou sa bann semin proper channel, konbien inn sove la? Mo krwar ena plis ki 300, 400 Bangladeshi ki pe sove. E mo ti tann enn madam pe dir koumsa, bizin donn zot enn deziem sans, et cetera, tousala. Me sa bann konpagni la, kan zot pe amenn sa bann Bangladeshi la, savedir zot ena bann travay, ki zot ena bann deadline, ena boukou bann konpagni a lexport ki bizin export zot bann marsandiz, et cetera. Tousala pe amenn influx dan pei la, hein. Ok. Aster kan sa bann Bangladeshi la sove, lerla bann konpagni la ki fer? Zot trouv zot avek enn trou. Zot pena mindev. E aster, kan sa bann Bangladeshi la, kan pe al a lexteryer, zot pe travay. Me sa dimoun ki pe anplway zot o nwar la, li osi li bizin et sanksione. Ok? E sa Bangladeshi la, kan li pe sove, li kone li, ki, vwala, li pe travay o nwar, li ilegal, li bizin ena sa lespri ki, kouma dir, demin kan pou trap li la, li pou ena menot dan so lame. Sinon, me tou dimoun pou amenn Bangladeshi isi, e kouma zot rant Moris, ena bann sertin ka, hein, kouma rant Moris, landime, zot fini pran zot bagaz, zot fini al travay lot plas. Donk, zot vini zis ofisielman pou et avek enn anplwayer, apre zot rod. Vwala, non, zot vinn ek sa anplwayer la, parski ki fer, sa anplwayer la, li'nn fini regle, li'nn respekte tou le norm, tou so bann zafer, li'nn investi dan dortwar, li'nn fer enn dortwar zordi, si nou get bien, li kout la o milion, hein, pou met sa o norm ki, kouma dir, ki lotorite bizin. Donk, kan li'nn vinn la, li'nn fini bien travay. Li deza kone, li fini konn so azanda, li, kot sa li pou al travay, ki li pou al fer, ki li pa pou al fer. Donk, mo pa tro dakor avek sa zafer ki bizin donn li enn deziem sans, kan li pe sove, li pe ale la. E la, mo pe dir ou, mo pa pou nom lakonpagni. Nou ena komann full, e ena boukou lizinn ki pe ferme, dakor ki zot an difikilte finansie, et cetera, tousala. Me nou'nn eseye rod sa bann Bangladeshi la pou vinn travay kot nou. Me zot pa interese, parski ki fer, deor, zot ena plis a gagne. Wi, parski zot pe kimil plizier travay an mem tan, e ki zot pe kapav gagn. E mo pe dir ou enn zafer, ena ankor, mo'nn bliye le nom du syndicat, li pe dir ki bann azan rekriter pran kas lor zot, tousala, et cetera. Me ena bann azan rekriter ki'nn kree isi lokalman mem. Mo pa dir plis ki sa, ki zot pe dir koumsa, to bizin pey Bangladeshi, vini, vini, tan par latet, mo fer twa gagne. Me sa ki bizin regilarize. Mersi. Mersi pou lintervansion. Donk, sa ki mo ti anonse avan, ki ena bann travayer ki ena finn kree lokalman, li aktielman ena enn biznes lor teritwar morisien ki finn kree toutswit, parski bizin livre zot avek bann lezot, kouma dir, bann betay, kouma dir, mo tir zot dan patko, mo livre zot 10 000, sa misie la, li finn bien dir, ena sa biznes la aktielman ki pe pase. Deki le konfinnman finn anleve, biznes inn koumanse. Me eski bann depozision inn fer lapolis? Be, ki prev ou pou ena, parski travayer la pou per. Sa azan rekriter, sa pouvwar ki ena dan Moris la. Fezal pena, Jean-Luc pena li. E li menase tou. Ena mem enn azan rekriter, ena enn azan rekriter ki res Saint-Pierre. Ena enn azan rekriter ki res Saint-Pierre, pa'nn per dir ki mo pa'nn met enn depozision kont Fezal Ali, parski mo'nn servi so nom lor Facebook. E li mem ena sipermarse dan Saint-Pierre, ena boulanze tou, e li, li ena bann lide. Enn boulanze, li rekrit 40 travayer, ou tou enn boulanze, e bizin 40 travayer Bangladesh ou, lamem ou fini gagn lide la. Li pe fer 40 travayer vini, 10 pou li ladan, 30 li pou vande. Trafik imin finn ena dan Moris, kot CID pe ankete. Zot vann travayer par 50 000 roupi, ena 15 000, 25 000. Kouma pou aret sa? Me li pa kontan okenn arestasion, okenn, wi, pena arestasion, sof sa bann travayer Bangladesh la ki pe aret zot parski zot ilegal. Kamarad la, li finn dir petet, wi, sa pa, enn lakonpagni, li depans boukou larzan, li fer travayer la vini, li pa posib, li kit mwa, li ale. Me petet li trouve ki li finn pieze, petet sa misie la pa'nn konpran ki mo'nn dir avan. Li finn pieze par azan rekriter ki'nn fer li reve, li pou gagn 15 000 a 25 000 roupi par mwa. Letan li vinn Moris, li trouv li pe dormi avek 90 dimoun dan mem enn kare, kouma dir enn poulaye imin, kot 2500 roupi pe dedwir toulemwa lor zot lapey. Levi? Wi, non, mo tre apresie sa kamarad Rajiv ki'nn fer bann sizesion la. Non, nou bizin konpran zafer. Dan ninport ki sekter, ena bann dimoun korek, ena bann dimoun korek. Ena bann antrepriz ki pe rekrit bann Bangladeshi, bann Malgash, bann Nepale, zot oke, zot pena okenn problem. Me ena bann ka kot ena bann abi, ena bann magouyer dan tou sekter, ena bann dimoun ki pe profit lamizer. Akoz sa, mwa ki mo revinn lor sa zafer, pa Special Migrant Unit, nou bizin enn instans indepandan. Kouma enn travayer etranze gagn problem, li vinn devan sa instans la. Parski dan sertenn ka, travayer isi fane. Nou bizin gete. Li pa posib ki enn dimoun amenn enn travayer isi, li amenn al rekrit dimoun la, e travayer la, letan li vinn la, li zwenn so bann kamarad, li dir, "Non, mo sove, mo ale." Donk, ena enn problem. Donk, nou bizin ena enn balans. Me definitivman, bann zafer abi, bann zafer vann rev, sa, nou bizin trouv enn solision pou aret sa. Parski sa pa zordi zour ki nou pe tann sa, Jean-Luc avek Elodie, nou pe tann sa sak fwa ena enn problem de travayer etranze, nou pe tann mem listwar, pe vann rev, pe dir zot, zot dor ena aircon, zot pou res avek kat, sink, 10 dimoun, letan vini 90 dimoun, me inn ariv ler osi pou ferm sa bann poulaye imin la, parski li pa posib, an 2020, samem ki tou le lane, nou pa gagn enn konpliman avek, dan mem bann Amnesty International, ki swa mem Lamerik, de Washington, zame fer nou konpliman, parski toultan li tir kont Moris, pa pe aret trafik imin. Wi, Jean-Luc, me selman, nou bizin gete kouma sa bann Amerikin la fer zot rapor. Wi, nou kone, wi, me selman, ena enn verite. Zot zis, non, me zot, ena enn verite. Wi, mo dakor, fezab. Ena mem bann zournalis, mem parfwa, ena bann la vinn get mwa, mo dir tou verite. Enn organis amerikin pa kapav ale dir, Lamerik, Amerikin la, ou kone ki li fer la, par exanp la, zot pou get lor sa zournal la, zot pou trouve de travayer Bangladesh finn mor, apre zot met sa dan zot rapor. Me zot bizin pli plonz zot. E enn problem ki nou gagne, nou pe koz azan rekriter. Lefe ki bann la pey kas la o Bangladesh, li anpes Leta morisien azir. Mintnan, Misie Radzi vinn dir ki ena enn trafik imin ki'nn kre dan Moris. Wi, sa, be, me vwala. Mo espere Misie Radzi denons bann dimoun la. Misie Radzi finn konfirm sa ki mo'nn dir. Ena enn trafik imin ki finn kre lor sol morisien, ki pe vann travayer patko e sertenn konpagni ki pe al ferme. Ou pe dir ki CID pe deza fer enn lanket. Non, sa, enn lot konpagni, sa, enn lot konpagni ki CID pe fer lanket lor trafik imin kot inn vann li 50 000 roupi. Alor, kouma etan pou ale, nou koz de kote Washington. Mo pa fami avek Donald Trump, ni mo nasionalite Lamerik, me kanmem, kan zot fer rapor, ena ki rant an kontak avek mwa. Me ou pou dakor, Fezal Ali Biguen, ki bizin denonse pou kapav. Be bizin denonse, mwa, kan enn zournalis pe vinn get mwa, ki swa France 2, M6 TV, ki swa mem bann zournalis, me mo pou dir laverite, mo pa invant okenn zistwar. Ou pe koz enn rezo dan Moris, li inportan kanmem. Misie Rivat finn dir lor tou radio ki li finn partisipe, letan ti atase de pres, Fezal Ali Biguen pa vinn la pou kouyonn dimoun, ni pou vinn koz manti, kan mo koze, mo koz avek prev. Parski dortwar poulaye imin, ler pou ferme. Mo pwin, Fezal, get sa. Dan sa rapor amerikin la, ena kelke zane de sela, dir koumsa ki Moris enn plak tournant pou trafik imin. Ou kone kifer, hein? Parski ti ena bann dimoun ti pe pas Moris, zis tranzit. Zot ti pe al Liban, sepa Libi, bann Malgas. Liban, Liban. Alor, pa kone ki'nn ariv zot bann dimoun la, zot maltrete, ena finn et viole, sekestre, bon, et cetera. Dir Moris enn plak tournant. Me li pa bon parski bann la pe bizin, se zis enn trazektwar aerien, zot pe bizin tranzite par Moris. Se pou sa ki, mo pena nanye kont bann Amerikin, mo osi, mo pena paspor britanik, ni amerikin, nanye. Me selman, seki mo pe dir, mwa, rapor la, kan li vinn denonse, li bizin, li, antan ki enn organis, parski kan mo ti minister. Ou pe dir petet enn anket pli aprofondi. Wi, parski kan mo ti minister, tou ransegnman. Mo pa swete ki bann la vinn fer enn anket aprofondi, zot pa trouv kiksoz ki pa bizin trouve. Nou pran not apre. Tou bann klian pou tourn ledo a Moris. Mo redir enn koze, si bann travayer etranze dan zot kontra mete ki pou dedir 2500 roupi kan zot vinn Moris, zot pou dormi avek 80 dimoun dan mem kare, travayer etranze tourn ledo avek pei. Nou pran enn lapel. Enn dernie lapel, Ajay de Saint-Paul est avec nous. Bonsoir. Wi, bonswar. Nou ekout ou. Wi, bonswar zot tou, lor plato. Wi, mwa, mo ti anvi dir enn zafer, ki, ou kone, nou, dan Morisien, kan nou al dan ninport ki plas nou ale, nou bizin prezant nou kart didantite. Dakor? Me Bangladeshi, kot li ale, fer kouma enn konpagni, li amenn 40 Bangladeshi. Li bizin ena enn pas, enn pas parey mem idantite, savedir ena nom lizinn la, nom Bangladeshi la, kot li pe reste, tou so ladres lor la. Savedir kot li pe ale, dime li kit sa lizinn la, li sove, li pe al dan enn lot plas. Alor, sa dimoun ki pou pran li pou travay la, li bizin ena sa, li bizin dir kot to sorti, alor li sort tel lizinn, li ena enn pas ki travay tel lizinn. Enn identifikasion. Wi. Se koumsa, si lapolis dime aret li, li kone li finn travay ar misie entel, alor misie entel bizin pey so lamann parski li pa'nn denonse ki Bangladeshi inn sove, li al travay lot konpagni. Sa, aster sa misie ki pran li pou travay la, li bizin pey enn lamann bien for parski sa konpagni ki amenn li, li pe travay avek enn lot konpagni. Parski sa, get kouma ti pe travay an Angleter, me kan nou pe travay dan enn konpagni, sepa ninport ki plas nou travay. Si nou pe mont lor enn lesel lao, Si kawnsil pase, trouv nou pe donn enn sintir sekirite, nou pe donn soz, konpagni la pey enn lamann. Me isi, mo pa trouv nanye, pena personn isi, pena inspekter, pena nanye. Kan zot anvi, zot pase. Kan ou get bann Bangladeshi pe travay dan boulanzri, zot met enn lungi, pena linz lor zot, zot pe travay, mo res bet pourtan. Enn, zot dir enn inspekter, mo pa trouv nanye, parski dan Moris, pena okenn lalwa ki sever. An tou ka, mersi, mersi pou lapel, Ajay. Donk, ou imazine, 10 ofisie, kouma nou finn tande, pou kapav kouver lansanb di pei. Inposib. Li pratikman difisil. Eski sa idantifikasion la, ou panse, ti pou enn bonn soz pou kapav idantifie kisannla ki'nn rekrit zot, kot zot reste? Wi, wi. Mo trouv sa enn bon ide, hein. Me enn pas lor ka kasiet, enn pas. Mo krwar le minis di travay ti ena enn ide lor la, enn ID nimerik, mo ti lev kont sa, parski nimerik, mo pa tro kontan le mo nimerik, parski pou seve mouvman de bann travayer, kouma nou ID card, ti ena enn polemik lor nou ID card, kot ena mem la dimoun pa ankor ena kit sa lakaz, dir atansion, pe seve mouvman. Mo ti lev kont sa lide ki le minis ti pou vinn delavan, mo dir non, atansion sa, sa kart ID nimerik pou bann travayer, atansion, gouvernman pe fer sa zis pou seve le mouvman de bann travayer etranze. Me enn pas ofer, enn pas, vwala, pou pa meeting, tousala, atansion, kone ki meeting zot inn ale, kot sa zot inn al bwar pli boukou, kot sa zot inn al manz briye. Me kanmem, enn pas, li meyer pou rekonet zot, kouma, mo pa dir tou travayer pou desede, pou perdi konesans lor lari, me nou get sa ka la, pa pe kone enn Masoudrana, dan ki konpagni, kot li ti pe reste, dan ki dortwar, so bann bagaz kote, so paspor kote. Si ti ena enn pas avek li, biensir, li ti pou dan so pos, li ti pou fini kone so dortwar exakteman kote. Me petet nou bizin lans enn avi, ouswa tou bann dimoun ki konn Masoudrana, nou pena so foto aktielman. Masoudrana, enn tan, la. Wi, Masoudrana, ena azan rekriter tou Masoudrana. E so, Shah Alam si ena boukou, e azan rekriter si parey. Me la, inn ariv ler pou nou lans enn avi dapel ki koumkwa tou selwi kouma gagn so foto, tou dimoun ki konn Masoudrana, fer nou kone dan ki dortwar li ti ete, pou nou kapav gagn tou so bann efe personel, e mem afer pou Mohammad Roubia. Me lanplwayer ki ti anplwa li, pa'nn manifeste li ziska zordi? Me zame pou vini, li kone ki problem pou ena lor, wi, pa pou ena bel problem lor li, parski nou fini akiz le de personn ilegal. Petet zot pou kapav al donn le bann efe personel a enn lot Bangladesh. Se sa, li pou fasil, petet, Me sa non la, PIO, lor so rezis, pena sa non la, ziska ler. Non, zot inn kit dortwar, enn finn kit konpagni de, kan zot inn rantre, kan zot inn rantre Moris. Zot inn pas laeropor, zot inn pas limigrasion, sa non la bizin figire. Imigrasion avek Special Migrant Workers kone ki Mohammad Roubia, li ti pe travay dan enn konpagni konstriksion ki trouv a Rose-Hill. Li finn kit dortwar laba depi Zanvie. Sa ok, me, Ok, me Masoudrana, sa ki mo pe aprann, li si ti pe travay dan enn konpagni konstriksion avan mo vini, dan enn konpagni konstriksion, li si li finn kit dortwar. Me kot sa zot inn al reste, sof le de personn ki kone, ouswa sa fos kontrakter ki finn pran zot pou dir zot vinn travay, vinn kree pi sa lakaz la, zis li ki pou kone kot sa travayer la, sa de dimoun ki finn mor la, kot zot bann efe personel ete. Vwala, mersi zot prezans sur le plateau ce soir. Donk, se enn problem ki res antie. Vresanblableman, ena boukou de soz a fer pou amelior lasitiasion, me sirtou pou kapav asire ki le kondision de vi de bann travayer ki vinn isi pou gagn zot lavi, li et respekte, sirtou ki zot resi retourn kot zot, zot kapav pey zot bann det sirtou, me osi ki zot kapav amelior zot lavenir. Voilà, donc c'est la fin de cette émission. Merci à nos invités, merci aussi aux auditeurs. Merci pour votre fidélité. À venir, la synthèse de l'info avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info. Au cœur de